lamsogo norokno ani YouTube channel o dinini blog wngkha Sikkim ni naithotok tei beरायखरि jaga tourist place norokno ang ani YouTube channel ni bisingtwi phunuknai tei norok tongmungno oro berainai tongfaikhe ang norokno oroni tourist plan tei ani YouTube channel ni bisingtwi ang norokno oroni tourist guide tei planning rok sai khonarinai haike norok NGP eba Siliguri haike oro SNT Sikkim National Park System norok oro hai omni side views e naimanai omongkha Sikkim ni capital Gantok by 2 km hai salo norok oro hai oro ni views naithotok himrui naimanai haike sung khoroknai oroni traveling agency tei or 12,000 ke package naka 3 days ni bagai borok accommodation tei sanani tei beraina gari bhara hoite oro jotornai sung naijangnai jaga 3ta tei kubun jaga amoni kubun jaga nungnaina hingke extra rang nangnai omo haike borok sungno package deka tei naitongde hingke singni blog ni bisingte normal te kampe tourist package kamke cycle haike Sikkim eba Gantok ni sung yang North Sikkim haika je beरायखरि eba naijangnai jaga yang North Sikkim mangno haike sung kaisa waterfall lama omo haike nungnai omongkha Seven Sister waterfall hinjago mo lama kinaro North Sikkim Gantok ni sini or hainani to hour ride nango oro nuruk naimanai besu kutuk nok oke kelai mani jaga omongkha Seven Sister waterfall hini sini jago approx jaga norok naimanai masiki ang uklo bisuk views borokte kubangna oro asuklai jakai Sikkim mongkha belai thanda jaga oro temperature 16-17 ni kesaromang tongkon norok oro beraina ke sweater kutung eba coat kutung tui heke belagi jau oro berainan bagai anya bagai sung sweater rok tongke sakugu haike narok nogoi makna busuk tei kusung ono waterfall Seven Sister waterfall ni sini jago mongkha North Sikkim ni andaro bebar norok oro nogoi makna busuk kusuk ni tei klai ei tolao mo thangner motuya nung klai ka hinge oro ni light phana sesami man omo hai risk jaga tei nung omo haksal tongde nai hinge onak sanai tamge tolao bebar no tui kalai mani bagai pathor tei kalainani bebak risk tongo haina bagai ang thanglia tola jagao bebak borok tolao naile kalayo hambade ang haksal tongtre bini sukhiga tola nogoi manna busuk naithotok jaga ke tui kalai asuk kusuk jaga ni tei tui kusang Sikkim ni berainai jaga tei thai jaga ni kaisa rules tei regulation instruction ka oro plastic ni tei bottle lok jodi use khai ku jaga khip ka nge nang police bai man na 500 fine nangnai tam ge bong oro onek rule kaham oma haike sitra nge khai jaga rok je jaga pot tei bottle khime haike oma haike bongron rule kaham oma haike tono nung amon bagai nung kaisa steel eba tei bottle kaham carry khai tei khai sanai omo hai rok oro use khai khibeng nung omung manja khangke omo hai phan nangnai tei nung joto jagao haino suti manja tei khibeng manja omo hai bo boro rule regulation nung manja khangke police bai phan nangnai haino bagin oron rule lok bebai kaham no tei clean khi tono bong oron jaga rok beरायखरि jaga rok bebak sitra ya naithotok jaga nai nadi norok bebak no oron nogoi.